Ndiyabulisa njena kotata phakathi kwethu sinotata bapostile, sinotata bonke abakhulu njena abakhoyo phakathi kwethu. Amen. Ngizamfela njena mna ukubulisa njena kanjalo. Bakhona abantu abazayibulisa ngcono kunam. Amen. Njena siphakathi kwethu sinotata bapostile, sibe notata bonke abakhulu, sibe notata befundisi, sibe nabashumayeli abadala, abavangeli bonke abo bantu bakhona phakathi kwethu namhlanje. Sibe nomama befundisi bonke abo bantu, sinotata, sinomama, sinabantu abatsha, sinabantwana, sihlangene abanye abantu baseza. Amen. Ya ngiyabulisa nje kumuntu wonke, ngicela njena nathi sishayile izandla noba sihleli phansi thina nje sishayile izandla ezinkulu kakhulu ngobukho bakho njena ngegama likaYesu. Amen. Lona ke uthethayo ume ngaphambili ngumvangeli uMqeke, uyazalwa ngapha yana e-Eastern Cape kwidolophu yaseDutywa kwiilali zaseGwadana. Amen. Ndisindisiwe ke uYesu uyayinceda impilo yam, enhlizweni yam ndinokholo oloba ngenye ilanga ndibheke ekhaya ezulwini. Amen. Umoya Oyingcwele ke usisiqinisekiso emntwini sokubonakalisa into yobana uyaya ezulwini. Amen. Ya siyandiqinisekisa imihla namalanga indlela yam yobheka ezulwini. Umoya Oyingcwele uyenza ikhanye, ngoba xa ufunda ngoMoya Oyingcwele ithi iBhayibhile uyawuza uMoya Oyingcwele oyakulohlwaya uluntu ezonweni zalo. Masitheni amen. Uthi xa efikile uMoya Oyingcwele isono bendikade ndisiva ngabantu tobana le nto sisono, kodwa ngokongaphakathi kwam uthi ndingekaxelelwa yena besendithetha ngoMoya Oyingcwele. Abomama sitheni amen. Uthi xa ngamane efikile uMoya Oyingcwele umntu angaphelele kuveni ngomfundisi ngaphambili into amakayenze kodwa wohlwayo nguMoya Oyingcwele. Sitheni amen.
Moyingcwele bazalwane umnikazi webandla program director webandla ibandla lelakhe ndiyathanda ke bazalwane ke sizone Moyingcwele ngezandla egameni lenkosi Yesu Moyingcwele ke lona uye inyanga yakhe yena Moyingcwele lenyanga kakhona abantu ababizwa ngenyanga zezabo phathi lena nathi thina singamakholwa siyibiza ngoba inyanga kangekho ayibona lesizame uzuka semina yena akekho umuntu uzuka mighty Jesus imihla yonke uzuka semina phezulu in the name of Jesus asale phansi Moyingcwele ke lo ndingusala lohlokwana sisi isono zami sixolele ndinethemba elikhulu enhlizweni yami futhi elinganidalisiyo emihla nezolo ukuthi nyani abona noba singawelwa lelo holo hayi futhi akunangxaki ndisho ukuthi akunangxaki noba singawelwa hayi noma singawelwa liwe nje iholo nje lesibutyaze sife nje Inkosi yami Jesus sife nje siphume kulo mzimba siphume nje kulo mzimba nje mighty Jesus yazi ngizophakanyelwa inyoba noba singathi siyabonana kule kweliholo but asiye kusukile sonke okay sorry ndiyabulisa ke kwi-fivefold umzimba wonke kaJesu ake sishaye izandla uma ngaba kusenhlanganisweni yabahlali okanye kahulumende kuye kuthiwe intoni ingqanda nensibazayo asingendawo nombuliso njalo thina singamakhono amen thina sithi sibulisa i-fivefold nomzimba kaKristu singumzimba asiyongqanga singumzimba kaKristu sibulisa umzimba ngangena wena ngangena ngane-direction yoMoyingcwele ulizumzimba qha haleluya haleluya funeka siyazi indlela yethu nendlela esithetha ngayo yohlukile kwindlela yehlabathi asithethe nje ngehlabathi asenze ngehlabathi asihambi noba kuphi asitshi noba yintoni asishophisi noba kuphi haleluya siphethe livangeli yandisindiswe apha eCape Town yandigqibele apha eCape Town kusithiwa xa uphethisa ivangeli elixolela izono xa uthi uxolela izono isono siyashiya akukade kusithiwa apha andiyazi noba isathethwa nalona kakukade kusithiwa apha eCape Town uphethe ivangeli lendlala kodwa iwuhawuza ulapha uyabona ke endiqonda ayikho leyo mqele xa ngiphethe ivangeli lendlala xa ndixolela isono ngoba isono siso esisibangela into abe nendlala kahle kahle indlala isidalwa sisono sozuthi umxolelo uzonqube nendlala haleluya okay ndihambiphume Eastern Cape egcowa I'm so sorry uba ndingatsho uba ndiphumaphi phume Eastern Cape ndiyakuthanda uloqa umthetho lo wami xa ndibeka ngaphambili ngoku nake sicele ke bazalwane umhloniphi uthandaza umhloniphe kakhulu apha ekhaya esifike sake sambona nangoku sekhona phakathi kwethu ndiyaxolisa futhi ke bazalwane nangale nto bandilonxile ijasi hayi ndiyaxolisa kakhulu kufuneke sikithi noba
singabalungiseleli sibonakalise inhlonipho nemfundiso. Indoda egcotywe uNkulunkulu ayinonxiba ijazi ngaphandle kwebandla likaKristu. So ndiyaxolisa uba ndinxiba ijazi, fanele uba ndizithobe kuni. Uyeke le nto xa kuba ngoku nesekugcwele imphakamo nje, ijazi fanele ndiyikhulule ndanxiba ibhatyi. Ndinxibe ibhatyi. Hallelujah. Ndimhle. Jesus. Anangxaki. Bathi ndiyagodola. Siyavana ndixoleleni godola manyana. Kuyabanda la. Kuyabanda kakhulu apha eKapa. Ndinembobo apha. Ndinembobo apha emqolo. Ndiyayiva. Uyabona ke uSithole wayesuka apha eCape Town etyiwa yile ngqele yasebuseni, wafika wabhodla igazi wabhubha. Andikafuna ubhubha mna. Ncedeni. Siyavana bazalwane. So please ncedeni ndixoleleni. Intoba ndixolele ne ningathi andinambeko. So ucela ke wena ke tata ndikunike indawo yakho okay usamkele apha eKapa. Please. Ndiyakuthanda kakhulu. Andikwazi nokungithatha ubani ndikulibele bendikuxelela. Kuyandixolela tatam. Ndikulibala msinyane. uJesu wami uyaphila. Asiphakamele umuntu omkhulu yokwesaba Jesu wami okhoyo phakathi kwethu. Ndixolela ndibazi e-Eastern Cape andibazi abathathu. Ndidirektwa ngutata uGaleni. Ndiyamazi lo bebe ndadibana naye tshomi yam. Ubutata ukhokela laa gruphu yakwaMarco. Siyamcela nje ngaphambili uyabulise nje. Ngegama likaYesu sisambe njalo. Usibulise nje tata siyacela nje. Usibulise nje. Uyaphila.
Haleluya. Mayibonkosi. Ayidi yakhalela abathi kanye nje baphezulu. Thina enyawo elikhalelayo. Amen. Ndivela ke utata lo akaphumelelanga. Lobeza uma ubona ndisakade nje akaphumelelanga ninguye mna lo ukhokela abakuMarko. Mayibonke Nkosi. Mandibulise ke kotata bonke abapostolo, ndibulise ubishop befundise ibandla lonke egameni kaYesu. Into engamandla ke mna enoyimela nje ndibulela nenkonzo namhlanje. Nami ngiphumelele ndibe khona kuyo. Ingalile ekakuthiwa iphuma apha eKapa. Siva ngokuthiwa ivela emazweni. Kuze abantu basakwenza indawo ezomisa elomkhamsho. Kodwa njengoyiva namhlanje kwathiwa hayi oba ugaleni nabanye otata balapha nathi banibaleke ndisondele nawe kule ncame esinkulu kangaka. Mandibulise ke egameni kaYesu. Ndisifike ndikhuthaza bantu bakaThixo, maduna kaThixo, niqhubekeke njengoba niqalisile nje. Alushumayeli ndibulisa nje ndishayelela nje uba umakili egameni kaYesu. Mayibonke Inkosi. Amen. Siyabulela ke tata. Esiphile simzame ngezandla. Sesinikezela ke tata Makini sendifile. Tata Makini umongameli. Ya, samphakamisa hayibo. Simhloniphe isibeke nyawo bakhonzi bakaThixo, ndibulise iingwevu zonke ezilapha ngegameni ligama lenkosi Yesu. Amen. Ndithatha lo mzuzu umnye nemibini ndithethe la mazwi ambalwa ndiwabizelweyo apha. Kodwa phambi ndenze loo nto ndizawuyithetha, ndicela ukubulisa kakhulu utata uGaleni notata uMaqhugi nabanye ke abasebenza nabo ukuba makude kuphumele umsebenzi ube nje. Cala ke sikwamaqhubi izandla abantu kakhulu. Sithe enkosi, enkosi Jehova ngabo, enkosi moya wengcwele. Ayonto lula le yenzekayo namhlanje ngoba abantu bahlangane, abantu bathanda izinto zabo nokubizwa kwabo ngamagama amakhulu aphatheke kule ndawo iphetheyo. Ukuba nje ufuna ukuthi umuntu uthi malihlangane, ayi hey ndiyayibona into ndiyibona apha, ndidluleke apho kubo phambi ndiye phambili ndicela
utata nesigqiba hamba naso esisuka e-Eastern Cape yeyi nihlangene bazalwane hayi nihlangene mani nihlangene noba songayithandi le nto kuhlanganzwa kwebandla kuzasuka abantu eBhayi nasempi bazotsho bathi ibandla lixesha loba lihlangane ulusutha ludongwana bomnika ithuba negrupu obahamba ngicela ke sibakhe sibeke inyako noba ayingomondweni ke sibakhwabele izandla ukusuka all the way e-Eastern Cape bazomapha bephethe umsebenzi omnye wokuhlanganisa ibandla mandibulise ke inkokeli zonke setshile utata i-5-fold ministry yonke amapolisa abalapha igenge endinazo namaphaza lapha eCape Town notata uDesana notata uKula bonke notata uMafika yonke ndicela inkokeli nomama abalapha ke sibaqhobele ngezandla ezikhulu nabo bazalapha 5-fold ministry yonke ngegama lenkosi amen. Ndibulise ke ngokukhethekileyo unkosikazi wam ondeze nam ndabalapha wafaka into ezifakwa ebamanti beshushu le ndlela yezimkomo kange simkomo lizandla khawuthi le mama njengesandla awufaka namangelampona andihambi ndodwa ke ndihamba ngala mama andixhonywa ngasosithuba sendinomntu haleluya haleluya umsebenzi endibizile ke makhulu abumfunci kakhulu zawukhawuleza ngumsebenzi wokuzaza kwamkela ootata abasuka e-Eastern Cape. Ndivile kwisigebe sinabo watsho utata ukuthi uThixo uthethile kuye okokuba ibandla ngeli xesha malihlangane sangena ke kunabantu bebetshilo nabo bewuvile lo myalezo nabo bewuvile nangaphambili kokuba ibandla likaThixo akudingeki uba libe umntu ahambe kweyakhe indawo omnye le nto yokuveza icawe zizinto ezintsha ezo kwathi into yayikhona ekuqalekeni yayilibandla likaThixo elihlangene ayemakholo amen matheleke la mazulu into abangeni bababe lapha ngatsho lami ngathi incwadi kaJohane 17 xa ungena kulaa mqolo kaPetru le nto ibangeni siyibona ibe nje kuzabonakala apha xa niphinda nibuya tata ngoba nizawufika sililindele ngomona ngaphandle uba nimke apha ningasamkelanga ngomthambiso kumbutho uba nisibona sikumbutho xoli siphazamile uba nisibona sicawe ethile uxolo siphazamile nani uba niza ngapha ningumbutho othile kodwa ndinivela mna nisithi aningombutho aniyontoni into eniyifunayo nifuna kuhlanganiswe umzimba kuphendulwe umthandazo wenkosi yesu eyathi xa izabhathi bawundithandazela kundike bona ndicela kubanzinto engaqhelekanga mandibulisa ibandla lonke wonke umntu olapha ndiyambulisa ngegameni ndicela ke sikhwabele izandla ngokuba lapha kule ngqele sizoba lapha ndizawube sesingayiqhelanga kamdlongwane ngenxa yakho nakenxa yamatho wahamba nawo siqala ukwamkela abantu umntu ezovula ezoplana icawe yakhe ehamba yedwa nefemeli yakhe nabantwana bakhe simamkele ngendlela efakephakamileyo kodwa namhlanje ndivuka zinto ehlukeneyo khe samkele laa ngwevu ngala mazwi ndifuna ukafunda ndikhuthaze bona ndikhuthaze nawe wena mntu useCape Town into yokokuba kuyamkelwana ngoku kwakhiwa ibandla phelile into yokuhamba wedwa
kakhulu uvulele vese mntanam. Hlale phansi msinya ndinike le mic. Akuzange zomshumayela mna. Kodwa ndinikwa le nyhweba. Ndithi ke mandenze le nto yahlukileyo. Ke sibulise nje la tata ngala mazwi ndawugcina mhlale phantsi. Incwadi yazenzo 18. Ndifuna ukwenzela nawe mntu lapha eKapa ungayithandiyo into ye-unit. Uyibone uba nasebhayibhileni ikhona. Verse 18, incwadi yazenzo. Ufunde la verse ka-26, 27, ume okanye 25, 27. Ziivesi ezintathu because ndihlale phantsi ndinikeze le mic kutata ukuze sikwazi nawe umntu usuka e-Eastern Cape uba ubuze uthwele into uyazi uba yamkelwa. Sinencwadi enkulu apha ethi zamkeleni ndwendwe. Ngokwenza njalo abantu abaninzi bazibonile isiphiwo sezulu. Uba la madoda aphethe ubungcwele bayihlangane mawethu. Hallelujah. Funda tata. Verse 1. No, 18 verse 26. Siyafunda ke nabayifumene incwadi yezenzo ngathi leya indakundikhoyo notifayi namthatha apha kum. Senza mhlaba. Amen. Verse 26 ifunda ke ngolu hlobo. Yena kanjalo waqala ukuthetha ngokungafihlisiyo endlwini yesikhungu. Bathe ke bakumva oAkwila noPriscilla bamthabathela kubo bamkhilela ngokucokisekileyo ngakumbi indlela kaThixo. Mamela ke bezikazazi. Into abake babahlangane uPriscilla noAkwila. Omnye uphuma eApollo, omnye uphuma le ndaphuma kuPaul. Ithi iBhayibhile bamva ethetha. Bayiva intetho yakuba yahlangana nentetho abayithethayo. Mna ndimvela xa ngolithetha. Yathi lo tata ukuba siphosile Kapa makathethe umkhosi kaThixo sikwazi ukuyiva ingcamisa ukuba nabo kwela cala beza nalo beza beyiphethe kukho indawana eshekelayo. Yeyi sizawuthi bayihambe uba kukho indawo eshekelayo. Maziyafuna ukulatele phantsi mntana. Verse 27. Zimamele kakuhle. Ke kaloku akubona ukuba unga angadlula aye kwelase-Akaya. Abazalwane babhala babeyala abafundi ukuba bamamkele. Okwathi akufika wanceda kakhulu abakholiweyo ngalo ubaba. Yeke ndakukhohlela khona. Enkosi tata. Ndicela bazalwane bam kaNomayo. Ndithanda le ndawo ethile. Uthe xa izawudlula uwabona bheke ngaphezulu. Babhala incwadi abaze bathi siyanazi kule ndawo yakho mhlawumbi hleze ningamamkeli lo mntu nimkrokrele. Mamkeleni bazalithi ibandla malineke nyawo. Simamkele utata apha negqiza lakhe. Ngoba uzawulinceda ibandla. Nombono wokuhlanganisa ibandla awusebenzi ngaphandle uba abantu bamkelane. Sizawunyathela e-Eastern Cape. Njengoba ninyathela apha siyaya. Ngoba le nto malihlangane ibandla. Ulapha ase-Eastern Cape iphinde malidibane ne-Western Cape. Yesake. Ndicela abafundayo ke bafunda. Sithaba sifake nakwifacebook umntu ayikhalazelayo into yokwamkelana kwabantu. Samkelane ebuhleni, sibambane ngezandla. Sithi lo msebenzi awuphetheyo ngulo usuwuphetheyo, nomsebenzi uwuphetheyo ngulo uwuphetheyo. Kusho ukuthi lihlangene ibandla. Jesus. Hallelujah. Jesus. Isingalo sethu ngesibongo uNkulunkulu olumzuzu. Konke nje esithethayo kuyadaleka.
Siyabulela umoya ingcwele mzalwane. Siyabonga kakhulu. Sekwinkonzo yobunzulu bukamoya ingcwele. Inkonzo nje yobunzulu bukamoya ingcwele. Ayilo bandla lithile. Umzimba nje kaKristu. Uyi-understanda manje uyiqiqayo uyiqondayo uyiqaphelayo loo nto ukuthi unomzimba uzoyiva abakamoya bayandiva. Abakamoya ingcwele sisebunzulweni kamoya ingcwele ngelanga ngoba kunomoya ingcwele ovela ezulwini, kunomoya ongcolile osuka kuSathane. Singaziphitanisi ezo zethu, thina sihamba nomoya ingcwele. Moya ingcwele nje kuyeke bazalwane uproducer insindiso yomuntu ezulwini, sesiqinisekiso sensindiso yami neyakho akatshoni yamntu. Wenza ngcwele amakhono. Ngoba utshilo loJesu wathi ibani ingcwele ngoba nami ngingcwele. So now we have kuthiwa kuthiwa umoya ingcwele, into engcwele into eclean.
so ke ngoku sisakubunzulu kamoya ingcwele uThixo wakutyhilayo uthi ukuhlangana ibandla lakhe kanye ngelaa xesha lahlangana ngalo ibandla abapostoli babehamba beshumayela begqibizwe lonke kodwa ngexesha likamoya ingcwele babehamba bebheke eJerusalem bayohlangana ngoku nasilapha eJerusalem eWestern Cape sizohlangana sizohlangana selibandla akunamjuda akunambharibhari akunamsuda akunamxhosa uzobona ke tata uMacebo ubani lo tata esuka Makini uzobona ke tata uMakini kulo nyaka uzayo sizophinda size apha eWestern Cape exesha so seyitshilekile izolo loo nto leyo into yokuba zonke ii-pastors black and white sizobe zindaweni ninye kulo nyaka uzayo ii-pastors zonke okanye abaphostoli bonke kulo nyaka uzayo abantu abakhokela umzimba abathunywa bakaNkulunkulu black and white uzoyibona because lena i-movement okanye ubunzulu kamoya ingcwele bobehlabathi lonke ayibobe-blacked umzimba kaKristu uzoyibona loo nto leyo moya ingcwele seyithethile kulo izokwenzeka sikule province yase-Western Cape siyaphuma ngocawe siyohlukana siyahamba sibheka kwiprovince yase-Eastern Cape iyaphinda iyaqala ngolwesihlanu e-Eastern Cape le nkonzo kulo nyaka uzayo izoqala e-Western Cape iphume e-Eastern Cape kulo nyaka uzayo iyangena iprovince yase-KZN kulo nyaka uzayo njengoba ndithetha nawe ngoku Tata uMakini iJoburg sesincokole nayo izolo ithi iyayifuna le nkonzo sathi mabenze into yokusithethe into le besiye kuyo ngolwesithathu iyalungisa iJoburg ilungise i-breakfast iyasibiza uphuma kwethu e-Eastern Cape ngisho ngoJulayi ngoba sibe sisele Joburg siye kuloo breakfast because iyahlangana ibandla ungadlali ungacinga bafama sofuna imali apha eCape Town sizohlanganisa umzimba qha asizangothatha abantu bakho si-organize bantu thina sinabantu esibakhonelayo e-Eastern Cape xa sizohlanganisa umzimba enengxaki abantu bakho abamdaka nabahluphayo xa kwengababo abandihluphayo zobenza ntoni abakho abakuhluphayo nandishumayelo yezikhaba butshile wathi mandithethe ndingafihlisi sothetha singafihlisi into ogcwalise kumoya ingcwele akahleli ndingakhawuthethe ndingafihlisi thetha pha funeka uqiqa uqondo uqala ungadlali angompostile mna qala ngumlungiselelo wabapostoli yindoda nje hlamba ihlako anaxa bantu bayandibetha ndithobe nangoku sebendijame bandibetha siphantsi indoda kaThixo siyakothuka bazalwana zondithela ukuthi yena Makini kulo nyaka uzayo awuzishiyeka sawuthini awushiyeki kulo nyaka uzayo uzohamba xa siphuma ngecawe apha e-Western Cape ngecawe nawe uyahamba sizi e-Eastern Cape awunyuki xa sisuke e-Eastern Cape sibheke KZN size sigijime singamabanjwa kaNkulunkulu hayi singamabandla kaThixo sibanjiwe umoya ingcwele usifake kubhanditi funeke senze lo msebenzi sithanda singathanda iyasidrayive indoda ezibuswe ngamandla ibanjwa eqhutywa ngamandla kamoya ingcwele yasimota
inamandla kangakanani uzawuthi fehlulala. Hayi, awuyazi. Lenkonzo mama ithenga abantu abazayithandazela. Lenkonzo abantu abasha ithenga abantu abazayithandazela. Akululanga ukuhlangana komzimba. Because kudimoni lempaka. Dimoni lokugqibela umsebenzi kathi. Dimoni lemali. Dimoni lokugqibela umsebenzi kakhulu. Utela mlungu besamkela ngajanga ndoba ube ne-building ngenhla okanye ube ne-bands okanye uhambe ne-fortune zinto zonke nje izinto ungayi ezulwini ubheke ejele awukona ejele sisewaphi into Ziyaqumbisa izinto. masiqumbise umuntu zimtshade zimphusele esigogweni sangathandisa wena awuzifuni get out lena se-Eastern Cape ndihlale ngale ngejonge kakuhle. Zihlala izandla zathina ecaweni sophakamisa indoda kaNkulunkulu ndiye ndehlanga entando ozothetha-ke andifuni umthetho ngandithanda uthetha indoda engathanda uthetha sophakamisa indoda kaNkulunkulu ngoku sisemthandazweni ebangcwele xa ngaba kusiziwa kule nkonzo siza sikwi-fasting andiyazi noba incwadi kabani nani namakhono niyayazi noncwadi ithi uthixo xa ethetha kumprofethi uyoweli umshono wanguye uthi hlanganisani bani lizile ukudla so silapha nje sizile ukudla thina abantu sebeyiginile le movement yokunzulu kokamoya oyingcwele njengoba sizile ukudla nje sizile ukudla ukuthi uthixo akaqhubeke moya ukuhlanganisa ibandla. Ibhayibheli lithi wawathwala amasayi nemithwaya makasithwale nathi asikline siyavuma because simdala bendishilo ngolesithathu ndithi ukungcola kuqala kum yokuphuma ezantsi wena usithi ungumphostoli ungayithanda kuzi loo nto because ngengekwasesimele mongcoleka kangibangaba ubuklini abe nesisimemo sokubana nokuhlanganiswa ibandla liklinwe hlanganiswa ibandla hlangano yokuklina emveni kokuklina ukufundiswa ungafundiswa izawuhlala phezu kwantoni imfundiso xa ungaqalanga ngoklina funeka imfundiso ifikelele phezu kwendawoklina xa kuklina okudlala kuthethwa bhaqa sonikezela indoda kaNkulunkulu siyangena ngomso ekuseni ngo-5 xa siphuma apha siyakhulula siyaphunga siyatya silale ekuseni ngo-5 o'clock siza apha sizokhonza umthandazo ekuseni i-1 hour 5 to 6 siphume sihambe siphinde siyotya isonka nesithuthu andiyazi into eziphekwe zonke nje into eziphekwe siyazitya ngoba izidlo zezesisu isisu sesezidlo sibuye ngo-9 siphume ngo-1 sibuye late emalanga ngabo-5 okanye siphinde siphuma eli xesha siphinde sibuye ekuseni ngo-5 ngecawe siphume ngo-6 siphinde ngo-9 siphume ngo-1 sohlukane sigoduke sibheke emabandleni ethu sobona ne-Eastern Cape abehlayo ime ngoluhlobo ke le nto njengoba thina sisuke eziphasikeni nje size apha sathi ebazalwaneni bethu kwela cala sathi mabangezi ngapha nabangapha yabakweli cala bazuya uzoya umuntu onamandla okuya siyavana nabazalwane but kuthi thina singabefundisi abayiginyile kunyanzelekile sesizigidini masihambe
njengoba sinyukile sezapha ngoku nasophinde sihle sonke nabalapha eWestern Cape bayehla sonke ngolesine sabe siphelele phasi kwabefundisi eEastern Cape sibe sesiqoqula sibe sesiphinde ngolesihlanu singena naphaya kule veki ezayo uyathandazwa sizohlangana phaya ngolesihlanu sithandazile ibandla liyathandazela bazalwane kuba ngaba awufuni ukuzila ukutya dry fasting notenze honto wotha ngiyazazi ngokuziva ngabantu dry fasting siyahlangana awubethwa ngamadimoni usashumayela kulebelezi wonke so please ke bazalwane nanzo izaziso okay awufuna ukubabiza imali akubabiza abazalwane imali sizonikela phambi indoda ngathi kuzoshumayela imali iyafuneka la esenishona le bandi lifuna ukuthandazela njengoba lifuna ukuthandazela lifuna nemali le mali ayizi udlongwana ayizi nakophina umfundisi olapho okanye impostolo lapho iya engxoweni yale movement sozufumane nesende lokuthi angakanani imali sakubamba umncinci khona khala senongathi umpostolo omkhulu uzoba mncinci la amen uthi Jesu ofuna uba mncinci ndingengeli ngibona nasidima kuba dona sidima izani imali bani zobanika imali sekunika kusuko nje kweli iqale lingapha haleluya angize kweli ngapha haleluya haleluya Nkosi yami ngibonga igama lenkosi Yesu maniqale ke ndizazise nami haleluya ndingumpostoli uNdlela malibonga igama lenkosi Yesu nami ke ndisuka kweli lase Eastern Cape egameni lenkosi Yesu ndikuwo umbono lo egameni lenkosi Yesu amen haleluya sinziwe ke izono zami zixolelwe kumnandi ukusindiswa empilweni yami leminyaka yonke yokusindiswa kwami ndiva nje umnandi every day amen ngibona okuhle haleluya kukaThixo every day malibonga igama likaYesu ndasindiswa ke mina sele ndizame kathathu ukuzibulala amen ndathi ndongafo kwesithathu kwakhwilize lithi ungathandaza apha kunje ndaqala ukuthandaza amen ya leminyaka ke andizubiza uba mingaphi haleluya ndivuka umnandi okumangalisayo ndandikade ndingxamela ubhubha amen ngoku andisangxamelanga kwamna ubhubha amen ya ngenxa yovuka umnandi uphila emhlabeni ukholwa kakuhle
Manibonge igama likaYesu. Mandibulise ke 5-fold ministry yonke yemvaba zonke ngegama lenkosi uJesu eyenza umzimba kaJesu. Ngibulisa otata bethu, ngibulisa omama egameni lenkosi uJesu, ngibulisa abantu abatsha. Ngicela wonke umuntu obulisiweyo akhasibethele izandla. Sibulise nje nangokwengokutyumbayo ngekotata bethu abakhulu, aleluya, ebezosamkela nabebesibulisa, nabanye esingabaziyo abefundisi bemvaba zonke babulisiwe egameni lenkosi Yesu. Siyanibuka kakhulu, kumnandi ukuba nani kule nkonzo egameni lenkosi Yesu. Amen, aleluya. Amen. Lona ke mncinci ke apha yini inkosi yami sesamkelwe nokwamkelwa kuthiwa liyahlangana ingathi nisasikhorhela. Amen. Masikhuleke nje sitsho amen, ngakumbi ke xa sizonikela. Aleluya. Xa sizonikela ngegama, ngiyathandaza ke egameni lenkosi Yesu ngoba ukunikela uNkulunkulu uyathanda umphi opha echwayitile. Amen. Yanga umuntu ngake olapha anganikela kakhulu ashekele okugcina. Amen. Before sinikele ke sizonikela ngemali egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Ukuba kunabantu abanemali esemakhadini njengami badibane nalamama ngokapiteko lo mama nisebenzise i-app. Amen. Le mali lena ayiyi nakomnye umfundisi nakwabazoshumayela apha njengoba setshilo utata umpostile. Amen. Le movement kufuneka inezinto zayo zokuhamba kuloo ndawo esamkelwa kuyo, sifike sigqumeke into zethu, umsebenzi kaThixo wenze njani, uhambe. Amen. Kungakuhleke into yokuba ngabantu basonke nje sinikele kuThixo nothi kumfundisi. Malibongwe igama likaJesu. Aleluya. Le nto yokunikela ke funeke iphume enhliziyweni, ayikumbisi. Amen. Ayikumbisi. Ndikhe ndibone kwenye indawo xa uzonikelwa kulahleke amen, kulahleke ingoma, ibe ninzi le nto eyenzekayo. Amen. Le nto mayiphume phi enhliziyweni. Malibonge igama likaYesu. Aleluya. Icinga nenye into yenye nje i-2 isenevelu ngoko. Malibonge igama likaYesu. Kukhona kukhe kube ngcono nabo bantu kuthi thina singabantu ngoba izolo enzima. Ukhona omnye umama aba wathatha i-5 rand wayoyitshintsha. Amen. Kanti ufuna unikela nge-rand, qha kuthe ngeli xesha kunikelwayo wayiva apha empokothweni. Amen. Kwakuculwa laa ngoma ithi siyathandaza siyanikela njalo. Wafika nje wayibamba yena ebekushiya i-2 rand kanti ubambe i-2 rand. Amen. Washiya irandi. Uthe ke ngoku phayana andithi xa umntu eqhatha uThixo unalaa ndawo efuna ukusinyathela isazela ibe ngathi akanasazela enaso, ngoba ulwa nesisazela esithethwa nguThixo apha kuyo. Ngoku wazothi sesithi qatha wayiphakamisa kayijonganga uyacula. Ngoku uyafika ke kuphethe qatha hayibo yi-2 rand le, waphinde wayebaleka eyothatha. Ngoku umntu ophethe isinto uyothuka lo mama ufuna uthini, uyaphinda ubuyuva, uyaphinda ufaka isandla qathi yirandi le. Kanti ulwa nesazela uThixo athe nikela kanje. Njengomnye owanikela ethi unikela nge-20 rand, uthi ke ngoxa enikela ayikho bethulana le mali. Ucinga ubeka i-20 rand kanti ubeka i-2 rand. Ngoxa kuphuma inkonzo uyabuya uthi ndizokhangela kulaa mnikelo andibonanga 200 napha. Amen. Bendibanikela nge-20 rand. Ndiya kwi-20 ke ngayo yonke le sendiyithethile, unikele ukhululekile. Malibonge igama likaJesu. Cela sithathe nje uGenesis chapter 4, ngizomfunda kuphela andizumshumayela. Ncwadi yeGenesis chapter 4. How great thou art. How great thou art. How great
uKayini noAbheli. Verse 1, ke kaloku uAdamu wamazi uEva umkakhe wamitha wazala uKayini, wathi ndizuze indoda ngoYehova. Verse 2, waphinda wazala umninawa wakhe uAbheli, waba ngumalusi wezimvu. uKayini waba ngumsebenzi womhlaba. Verse 3, kwathi ekupheleni kwamihla ithile uKayini wathabatha eziqhameni zomhlaba wazisa umnikelo kuYehova. uAbheli wazisa naye ethabathe kumazibulo ezimvu zakhe kwezinamanqatha, waza uYehova wambheka nomnikelo wakhe. Verse 5, akambheka uKayini nomnikelo wakhe, waquba kuneneke uKayini, basangana ubuso bakhe. Cela nje sithobe inhloko. Nkosi, sikelela nalizwi lakho siliva kule ndawo namhlanje egameni lenkosi Yesu. Chukumisa zonke inhliziyo sezawunikela ngegama lenkosi Yesu. Thank you Lord, egameni lenkosi Yesu. Amen. Before siya entshumayelweni, ndicela nje usathinda isipaji sakho njengoJehova ethetha nawe. Malibonke igama likaYesu. Cela sinothe le nto. Kune-brothers apha zimbini ziyonikela kuThixo, enye ingumsebenzi womhlaba, enye ingumalusi wezimvu. Ithi iBhayibhile bayonikela kuThixo, ithi ekunikeleni kwabo siva phayana i-attention kaThixo. Amen. Ithi wamjonga uAbheli nomnikelo wakhe, akamjonga uKayini nomnikelo wakhe. Apha ngeke siyeva nembonakalo yomnikelo wakhona utyhiliwe ukuba wawunjani, kuthiwa wanikela uKayini. Akwavezwa ukuba wayenikela ngezinto ezinjani, ngenxeni yokuba kwajongwa uAbheli ethathe kwezinamanqatha. Amen. Phayana ziyaqala zizazityetyisiwe, wakhethela uThixo ezityetyisiweyo. Amen. Kuyacaca ke uKayini lo wathatha
ndikuwasenda wena tinditike kuti Anonymous ifani yakho ngokwabanye akho ndicimba ligama elika-Anonymous kanti eligalelwano onke ndicela uba ngongaziwayo. Heyi, waqalisa wanikela lo mntu nge-R2,000 wathi wandifonela wathi kungene ntona ndathi ndibona R2,000 ndamva uyabuya xesithi bendini mandiyithestele account mandiyikofe right now ndingalahli imali enintsi ndathi Nkosi yam uyabuya uyabuya. Heyi, lo muntu waphinda waseta kwelaa cala kwangena futhi 18,000. Uyabona ke 18 plus 2 ngu-20 lo. Ndaqonda Nkosi yam kanti ngamaqalela asuka kulaa R4,000 uThixo uyathetha nawe apho kuloo ndawo kuyo. Kungenzeka kunomntu othi ndifuna utshintsha imoto, Thixo ndicela laa moto, kodwa uJehova uyathetha nawe ngoku, nikela ngalaa moto. Uyaxelelwa noba kuthiwa nikela phi, ngoba uThixo ufuna ukutshintshela imoto. Njalo njalo ke makubonge igama likaYesu, andifuni uvutha lena inkonzo ifuna abantu abangekho moya abazonikela. Ndicela nje izitulo zibe zibini, ubeke esinye ngapha uthathe esinye sibekwe elicala. Sizawuhlabelela ngegama lenkosi uJesu. Cela nje ibandla lonke lime ngenyawo egameni lenkosi uJesu. Ndifuna sihlabelele lo mhlabelelo. How great thou art! So great thou How great thou art! Jesus. Sisambe ngenyawo njalo sisambe ngenyawo njalo ngoku sizophakamisa indoda kaThixo nayo evusiweyo kule mihla kwesisizukulwana. Izothula umyalezo kaNkulunkulu ngale mini namhlanje, mini yokuqala yokuba silapha kule mvuselelo okanye kule conference. Sokuthola utata umpostolo osuka e-Eastern Cape kwindawo yaseMountfrey, nayo le ndoda ilapha. Njengoba besitshilo salisuka kumabandla ngamabandla, okay, besiyithethile ngoLwesihlanu ngoLwesithathu. Sizakwazisana kakuhle ngomso kule nkonzo yasemini. Naye ke usuka ngapha eMountfrey, kwidolophu yaseMountfrey, idolophu yamabhaca, indoda kaNkulunkulu ivusiwe. Somshayela isakhe senza ngaphambili uNkulunkulu in the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Jesus. Asishaya izakhe ezikhulu Thank you, Jesus. senza ngaphambili Thank in the name you, of Jesus. Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Igama lenkosi liyo igama. Yeah.
kumele ukuhlonishwa, kumele ukunqula ngoba nguwe wedwa uThixo. Nantoni enqulwa emhlabeni engenguwe, sithixo eso, Thixo mnye kuphela. Nguwe wedwa uThixo, nguwe wedwa uThixo. Moya oyingcwele unguThixo, moya oyingcwele unguThixo. Siyakuthanda, wasithanda singenzanga nto enhle phambi kwakho. Siyabulela ebusuku, siyabulela Thixo wethu. Singamqhubela izandla abathandekayo. Sivula iBhayibheli zethu incwadi yamaRoma chapter 11. Siqhubele umoya oyingcwele again. Romans chapter 11, only one verse. Nama Ephesians chapter 3 verse 20. You observe the protocol. It's 9:30. Maybe sofunda nje kakhulu nithethe kancinane. Malibonke amagama Yesu. Amaroma chapter 11 chapter 8 verse 11. Cela khawuleza afunde sikhawuleza isithemba siyami. Bayagodola abantu. Ncwadi kwabaseRoma chapter 8. Xokondaba umoya umniki bomo. Verse number 11. Ukuba ke umoya kaThixo owamvusayo uYesu ekufeni ukho kuni. Neyenu imizimba uThixo uyakuyinika ubomi ngomoya wakhe okhoyo kuni. Siphinde sifune incwadi ama-Efeso 3 verse 20. Xokondaba uthando lukaKristu. Ngoku ke ulowo unako ukwenza ngaphezu kokuba sicela nokuba siqiqa ngamandla akhe asebenza ngaphakathi kuthi 20. Makubekho udumo kuThixo ebandleni. Uzophinde ufunde kwisixhosa esidala nakwi-English nje lo verse. Makubekho udumo kuThixo ebandleni nakuKristu Yesu kuse kuzo zonke izizukulwana ngonaphakade kanaphakade. Amen. Sifunda kwi-English ke ngoku lama-Efeso 3 verse 20. Omnye avule kwincwadi yezenzo 19 verse 1 to 3. Sesiyaba. Ifuna nje sifunde kakhulu, ndizoba mfitshane bathandekayo. Ndiyaloyika ixesha. Verse number 20. Now all glory to God, who is able, through his mighty power at work within us, to accomplish infinitely more than we might ask or think. 21. Ngokugqithisileyo asifunde ke ngoku incwadi yezenzo chapter 19 verse 1. Verse 1. Ke kaloku kwathi xa uApolo asekorinte uPawulos ewatshutshile amacala asentla weza eEfeso, wafumana abafundi bathile, wathi kubo, umoya oyingcwele namamkela na nakholwa nje. Bathi ke bona kuye, asizange sive nokuva ukuba kukho umoya oyingcwele. Abantwana bakaThixo ke apha. Amen. Ngabazalwane. Malibonke amagama kaYesu. Aba baphendula phaya ngabantwana bathandekayo.
Hallelujah. Akupheli uba yedini. Hallelujah. Kuphela abazalwane. Phaya number 20 kulama Efeso iBhayibheli wenza ngokugqithisileyo. Kusho ukuthi uba ilimele ba into yakho iphele apha uyakwazi ukudlula yena. Phaya kwincwadi yamaRoma chapter 8 ithi ukuba ungaphakathi kwenu angabikho secaleni kwenu umoya ingcwele abe ngaphakathi malibonke amagama kaYesu ibe seyisithi ngulo owavusa uJesu kwabafileyo lo moya ekufuneka ube lapha phakathi kwethu njengithi incwadi yabo abama-Efeso ithi ngulo moya owenza ngokugqithisileyo okwazi ukufika emntwini odomu but amvula ingqondo agqithise kumdingiseni malibonke amagama kaYesu real bathandi kawo siyamdinga umoya ingcwele haleluya ngokweqiniso siyamdinga umoya ingcwele umzalwane onganamoya ingcwele ufana nokuyimfama efundile malibonke amagama kaYesu eyenzile itheology befundisi bami uyakwazi uba yimfama xa enganamoya oyingcwele kodwa umzalwane womoya ingcwele noba akafundanga itheology uvulekile ngokaThixo ngoba unomoya ogqithisileyo haleluya nokuba angabalekayile enkulu bahlonitshwe ngabomntu uyakwazi bahlonitshwe ngabantu kanti uThixo akekho apho kulonto because lo mntu akana-connection noThixo umzalwane onganamoya ingcwele udisconnected kuThixo noba ngathi uconnected ithi ke ngokuleyo uPawuli ukuba ungaphakathi kwenu lo moya abesekethi ngulo owavusa uJesu kwabafile cinga lowo moya esinayo nxa sinalo moya phakathi awamandla avusa uJesu kwabafile uthi ke ngokuPaul alapha kuni nina enimamkele kodwa nina ningamvumanga ni-empty noba nithi nigcwele uJesu kwabafileyo uthi ngamandla anako nawo nokunivusa avusa uJesu kwabafile ngamandla avusa uJesu kanti iyo ngayo la mandla avusa uLazarus amnyakazise nuka after 4 days amandla kamoya ingcwele umoya ingcwele akefika bathandekayo akefinje ufika namandla akhe osataniya ashumayela umoya ingcwele ashumayela iprosperity amanye yabona njengokubuzwa imali kuthiwa nake neva nje umoya ingcwele namanyela nje nikhona bayakwazi ukukholwa abantu but bangabi nayo i-connection oshatalika i-connection noThixo isuka kumoya ingcwele ayisuke kukhomeni kwayo namadimoni ayakhona ungagcini umuntu oqhekeza ibandla kakhona uyakhona cha uliqhekeza kuba engenamoya ingcwele akena-understanding yalento ekwenzayo lapha uyimfama kodwa nxa enomoya ingcwele uyayi-respecta ne-protocol namamkela na ufuna ukwamkela angenjengezifunyayo cha ilishwa lakho umoya ingcwele yonke imimoya operator around ilizwe lonke izenza yena akho nomnye umoya xa ungena emntwini mama wami athi ndilidimoni nanxa ungena umoya wamafunyane uzenza into engathi ngukaThixo cha ingxaki nxa seungena omnye umoya
awukwazi ukugqithisa wona uyakwazi ukugula ngexesha ungenile kodwa xa ngena umoya ingcwele kude maningeni ayehluleka amadimoni kanti nawe uyehluleka kuwe xa sengena umoya ingcwele because umnakuwe khona ukwehluleka kodwa xa ungena umoya ingcwele lapha kuwe ungena umoya ingcwele lapha kuwe ungene umoya ingcwele lapha kuwe izinto ongakwazi ukuzenza uyazenza ezehlula wena ezehlula umfundisi wakho ezehlula wena
phezu kwakho ungcwele. Babambeni bathanda. Bathanda kahlakanipha. Umoya ungcwele ugijima namandla ubalahla phansi abanye. Bahlakanipha. Because
Father, for your word. Na wena manje kawutheze ngegama likaJesu waseNazaretha kuvula umlomo wakho namhlanje ngegama likaYesu akwenzeke nasempilweni yakho gcwalisa moya oyingcwele gcwalisa moya oyingcwele gcwalisa impilo yami ngegama likaYesu. For your message. We give you all the glory, the praise. We glorify you, we magnify you. Father,